Trí dó híon náid beo dí ghíb seo bríon na gléamh na nuachta as Meiriceá arnú don fichiú lá míar fór gáhíle sa sé díog. Agus Meiriceá do chách rinne Donald Trump botún, mór botún sílim sa díspóideacht hála a réir ag tuairt le fios nach bhfuil sé cinnte go nglacaí sé le torthaí an Toghchán. Cynneoí mé bís fidir se, cynneoí mé cipíní sif. Nó dreagar Hillary Clinton an ráitas seo leis a bhucail díostainach. Agus sin tá daoine ag Ciapadh is na stáitianta. Muna bhfuil Donald Trump sásta ghlacha leis na torthaí, cén fáinne chur a bhfuil sé ag seasamh Toghchán. Tuisbáintear pictiúirí den bhirt agus iad de Monday spóireachta in ollscoil Nevada, Las Vegas. Donald Trump lena ruig aráiste do chreite agus Hillary Clinton ag breathanú géir a méir san éirice. Breanaíonn i seoirí a New York Times Hillary Clinton mar an duine a thrasnaí an toras seo. Sna díspóideachta dhéile ba chosúil gur bheith Trump a bhí ag trasnúir ag choristeach, ag brisúisteach, ag teacht rimpe. Ach, dar leis na hiiriseoirí, rud nach mhaca mise chaithime rá ba ise a bhí trasnú agus ag mága agus I dtí na fonóid faoi. Ba ise an chráiteoir an céasaí agus an ciapaí agus Trump a bhí híos faoi. Anis ná bhain an tuiscint mí cheart ón méid atá mé a rá. Ní héanach bhfuil mé géantú leis na hiiriseoirí ach is léir go bhfuil dearcha faoi le ag a New York Times sé sin gur fearr Hillary Clinton ná Donald Trump. Mar bhár sin bhuiléir nóir aide go máile Trump sa díspóideacht. Níl an fé sin aige. Bítear a caint faoi Hillary Clinton agus chomhdonnas atá siise ag caint as a seasa. Ach tá Donald Trump níos meas a ríis. Bheanaíonn sé mar sro cóasa más ceadúcht dom an terma freudiach sin aistrú. An terma freudiach bainneann sé le scríbneoireacht mar Joyce cibé. Agus ba chosúil agus Trump a caint as a heasa nach raibh teacht as a bhéal ach focail randomacha I cibé. Debre Danner Bocht, gus farir nis nor chur mé a hennim in ceantheidil na nuacht in jobh. Schizofrénach a bheith a rá stair ada eice leis na Póilíní in Nuacht
Marial schizofrenie, hosid sich blian ohin. Blian ohin ohin, schrief si echte fuin schizofrenie, agus chod deacar agus vi sé marchtail agus an fatsi vi go láfach fui. Sin díach a hála. Hánig na Póilíní go dtí a hárasan, ní raibh sí armtha ach le bhata líorchlife. Ach haring an Póilín a ghunna amach agus mhara sé í gan taise gan trúa. Seo gan bhfuil iscilt ó pocal testal win. Sin droch chinúint an phobal schizofrenie Meiriceá. Fuiere tagann siad Póilíní neamhiniúla nachhfuil mór an tréála acab agus nachhfuil weheb an áíre ach an gona a haringt agus duine a bharú in einem an stáit agus díirech a hálan seo. Idir an dálín tá cogad súl thar léir san Írac sa chás seo. Tá cogad rialtas na híráice gomsaí an stáit Islami in Mosul. Tuispaintir pictúr uafar sa Nuacht an níide rinne marmh ná tada mar sin ach de ag siúl sa tráid láran lé agus an spéirtíomh hir de dú le deatoch. Agus séard atá táirlaithe ná go bhfuil ola á ró chóid séan sin sa cha go bhfuil an spéir omfaithe dúmh agus níl cuma nádúra a Victor sin in éachar bheanaíonn sé mar lán luain. Well, cóghárdas le A.G. Sulzberger. Arthur Hayes ní hé, Arthur Gregg, well a leid ní hé Adolf mar Adolf S. Ox a bhenim den Toghchán in New York Times in 1896. Tá A.G. Sulzberger ceapaí mar leasáil se thóir an New York Times agus cóghártas leis. Tá sé seo ag tarlú ag in bhfuil géirchím nuachta siúl. Ní le sagam an bhfuil a New York Times ag calúint aige deach go cínte ní le gaiiri go seoí leis. Tá siomra nuachta craite an sin le déanaí agus ceannarach nua feite aige. Agus tá a New York Times ag daileáil le tuairisc fiche. An plean ceithre bliain atá acu a New York Times chluachlú, béidir ní sagam an sin an focail atá bhaim ná ríide. Ach tochaí digiteach agus soglúiste a thuirt don Nuachtan. A roi me bhaim an Nuachtan pápéir má imíonn sé ach marí sé. Tá mé bhean ó ríise a Victor sin de bhósul agus an deatoch ola chlocha os cían ban na spéire. Bhéidir nach bhfuil is agad ach nuair
a choirú an dealamh saoirseachta sna hochtóidí cathú 50,000 punta de chodannaide I gártaí. Well, cheannaí duine cín san 50,000 punta sin, agus tá sé tríis líne nuair seódra chuir an marga, ina measc medáilí agus mórmhainta ó vital an dealamh na deilifhe. Caithime eáilinn seo. Dealamh tá séach mar nó. Well, tá sé bhainnscineach so caithgur bé deilifhe é. Céir deile, tá efigí na Stát Aontaithe sa réis a thuairt le fios. Go bhfuil an rúis tí dúrachán dúrachán se ceann bheith a bheith an faoi seo. Níl sé an. Scaoilte teilge, talamh teilge. Ha! Tá sé scríomh sin mar is smaile mé. Dúrachán LGTHG talamh teilge a háiríonn chóantú ceirtear am inachar. Smachtaí rialú. Cóantú rialathe arm, go bhfuidirtí a ceirtear. California, bhí trimach acu le tamil fada agus mar gheall an drimach chuir siad sríanta sáidisce sa Stát sin. Ach, tar éis geimhre sochfleoch scaoil siad leis na sríanta ach tá cuimhnuaisce I California ina dhearchéim arís mar tá pobl an Stát ag míúsáid an isce arís. Rud atá baint siar de effigy an Stát. Cé hé Sophie, nó Sophie? Well, Shesan Sophie, the social finance, Erica do socialta. Iesach toide taan, ach vaio Europe, tá si de gúsaid ócáití, mar ócáití chaidriv agus Blasio fianna, chun clientí sevre ard túrastal óg a bhealach acu. Well, tá an léig Meiriceá nach cheart. Tá Cliffy ní críomh Cliffy.
chlufií caite amach cin tanma táir nechar. Gibé, tá an trethart I dtír Cleveland agus Blue Jays Toronto agus tá sé dearbhathe ag Cleveland. Is níor bhain Cleveland an críomh amach ó 1948. Ach seo hiad le bua trí in náid I glyfa 5 ag dul-isteach sa tre dawn do bhallóíar tásúla go nairmh go seo I leo. Tá Phil Chess marmh, céir bhé feimmeach ceol agus cóhhanaí thóir Chess Records a leag béim na gormachaí. Leag sesin bunsra rock and roll wadóhin sin 9 bliana díospail ó hír. Tá Green Grafador a New York Times Bill Cunningham marmh. Nílas is tócha gomairíon Grafador fashion mar chuirtear síos an stíl leithleach agus an téadach eisteach a cha na daoine a bhí in fictiúí. Well, tá an Smithsonian sa rís iarach do hosú $300,000 a bhailiú chun bróga Dorothy sa Wizard of Oz a chóidú agus iad a chur thuispaint in cás teasrialathe. Níl annach bróga agus nílas agam céim fágamach $300,000 a teastail. Sin grut mé 300,000 atá gceist agus tá sin amarcach amachchas amach. Fiú agus iad sprécharnach. Well, sin iad na scéalta móra don láineamh an 20 lá míar fór 2017 tá súlagam go bhain sibh sult as agus tá súlagam go mbeidh muid a caint le chéile a rís Sarawad. Idir an dálín, slán go fóil.